Telespetadores, relasiona ho loron Maria Imaculada da Conceição, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu GMN Padre Juvito. Boa noite e bem-vindo mai estúdiu GMN. Boa noite. Di'ak, amu, relasiona ho notísia ne'ebé mak foin liu daudaun, karik bele amu esplika importánsia no signifika ba loron ida-ne'e. Di'ak, loron ida-ne'e ne'e importante, ne'e solenidade, ne'e ka solenidade katak loron ida ne'ebé boot hanesan domingu. I sarani sira hotu-hotu iha obrigasaun atu bá rona misa. Tanba ne'e mak maski iha Adventu nia laran, ita kanta Glória, no ita reza Credo. Ne'e loron boot hatudu katak ne'e solenidade ida, hodi hahi'i Maria Santísima ninia papél ida ne'ebé úniku liu husi ema hotu-hotu. Katak Maromak hili nia atu sai Maromak nia inan. Jesus Kristu tama iha istória ema ninian, liuhusi Maria ninia kous ida ne'ebé dehan katak husi Espíritu Santu, no ne'e la liuhusi hahalok ema ninian, maibé liuhusi Maromak ninian, tanba ida-ne'e, maski dala barak ema tau, ema kestiona, ne'e ka, Maria ninia virjindade, maibé igreja kontinua nafatin ho ida-ne'e tanba iha Lourdes, ne'e ka, Nossa Senhora kuandu mosu ba Santa Bernadette Soubirous, nia to'o ikus, kuandu Bernadette husu ba nia naran saida, nia ikus nia hatete dehan ha'u mak Imaculada Conceição. I naran ida-ne'e ne'e, la'ós ema ne'e mak inventa, maibé Na'in Feto rasik maka mai deklara, ne'e, i katak iha momentu ida-ne'ebá, ita dehan hein to'o 1854, atu deklarasaun ida-ne'e husi Papa Pio IX, hodi hasai bula ida be, hodi deklara katak Na'in Feto ne'e ne'e inan sala-laek, kous la ho sala, i nia sala-laek ne'e ne'e, dehan katak molok iha partu, no partu liu tiha nia hela hanesan ida sala-laek, ida-ne'e dogma. I dogma ne'e katak hanorin ne'ebé uma-kreda foti hanesan lia-loos i sarani sira simu ida-ne'e hanesan verdade absoluta ba sira-nia moris. Di'ak, tanba sá mak Igreja Timor-Leste foti Nossa Senhora Maria Imaculada da Conceição nu'udar padroeira Timor-Leste nian? Karik bele mós amu esplika sentidu kona-ba ida-ne'e. Bem, ida-ne'e istória ida naruk, ne'e ka, istória ida ne'ebé dehan katak tinan 70 resin liubá, kuandu ita harii dioseze ida-ne'e, ne'e ka, depois da Segunda Guerra Mundial, kuandu harii dioseze ida-ne'e ne'e ho keda Dom, nia bispu foun, Dom Jaime Garcia Goulart, depois da Segunda Guerra Mundial, prontu, hili Nossa Senhora, ne'e sai hanesan mahein ba dioseze ida-ne'e, tanba devosaun, ha'u hanoin dehan devosaun povu Timor ninian ba Na'in Feto ne'e boot tebetebes. Ita haree kedas ohin loron. Ita haree iha prosisaun sira, reza do terço sira, ita haree fulan-fulan, kuandu to'o fulan Nossa Senhora ninian, Nossa Senhora kuandu sai tama iha ema nia família sira, ema hotu-hotu reza. I katak ida-ne'e ne'e, ha'u hanoin misionáriu sira, i Dom Jaime, propositadamente, ha'u hanoin katak sujere atu hili Na'in Feto sai hanesan padroeira, tanba ema Timor sente katak iha devosaun ida-ne'e ne'e, sira manifesta di'ak sira ninia fiar, i Maria sai hanesan banati kmanek ida ne'ebé sira bele banati tuir ninia hahalok, kous Jesus, tuir Jesus, i igreja, ne'e ka, konsidera katak Maria dixípulu ida be ideál tebetebes, Jesus Kristu ninian mak Maria. Ne'ebé iha Maria, ninia hahalok, ninia lala'ok, ninia moris, ninia silénsiu, ninia liafuan uitoan, maibé ninia saran an. Ida-ne'e ne'e bele sai hanesan modelu ba sarani sira. I ha'u hanoin katak ida-ne'e mak motivu ne'ebé hodi atu hili Na'in Feto ida-ne'e sai hanesan padroeira ba dioseze Dili iha tinan 70 resin tiha ona. Di'ak, oinsá mak sarani sira bele hatene no aplika tuir saida mak igreja foin define katak iha tinan 2018 nu'udar tinan pastorál família no Bíblia. No saida mak sarani sira bele halo? Ya. Tinan 2017, ita taka tiha ona ho moris iha Bíblia, moris iha Bíblia, moris ba Bíblia. Agora, tinan ida-ne'e hahú fali, katak fó kontinuidade ida ba tinan anteriór, maibé ho ninia asentuasaun ida ba família, tanba preokupa uitoan. Dehan katak sosiedade ohin loron, joven sira, labarik sira, komesa ladún iha ukun, iha sosiedade ida-ne'e laran tanba família mak naksobu. Ne'ebé hanoin dehan katak hatama Bíblia ba fali iha família, Bíblia maka ne'ebé tema ne'ebé 2018 hahú tiha ona ho domingu, primeiru domingu de Adventu ne'e ne'e, anu litúrjiku ne'e ne'e hahú tiha ona. Ne'ebé dehan katak tinan ba 2018 ne'e ne'e, ita Dioseze Dili tomak sei selebra ida-ne'e katak Bíblia mak família nia abut, família nia oematan, família nia roman, no família nia moris. Ho predikadu haat ne'e ne'e, hakarak dehan katak família hotu-hotu iha Dioseze Dili nia laran, pelumenus fila fali sira-nia neon, sira-nia laran, sira-nia fuan ba Maromak nia futar liafuan, atu halo dehan katak liafuan ida-ne'e ne'e, nia hahú loos ne'e ne'e, hahú iha festa ida ohin. Maria simu ne'e ka kous Jesus Kristu ida-ne'e ne'e, hanesan liafuan Maromak ninian, ne'ebé Maria kous iha ninia an, Maria fó nia ba mundu, i katak ohin loron, ema sarani sira mós bele kous liafuan ida-ne'e iha sira-nia an, iha sira-nia lala'ok, sira-nia hahalok, sira-nia moris rasik, atu bele oferese ida-ne'e ba ema seluk ninia vida, hanesan Maria. Ne'ebé ho pastorál, tinan pastorál ida-ne'e ne'e hakarak dehan katak sarani sira Dioseze Dili atu bele haboot liután sira-ninia knaar. Liuliu família sira, inan-aman sira, ho oan sira iha família nia laran, bele foti Bíblia ne'e sai hanesan fonte ida, oematan ida ne'ebé sira bele hafoun fali, renova fali sira-ninia moris. Tanba ita haree dehan katak ohin loron família sira naksobu barak tebetebes. Ema soe malu mós barak, ema halo perselingkuhan mós barak, ema buat sira-ne'e sai tiha hanesan normál. Tanba Maromak nia liafuan la sukat tan ona ema nia vida. Se Maromak nia liafuan sai fali sai sukat ba ema, ema haree dehan katak halo ida-ne'e ne'e kontra Maromak nia vontade, no ida-ne'e pekadu. Pekadu ne'e ne'e katak lori ita ba lakon ita grasa Maromak ninian, i batizmu ne'ebé ita simu ne'e ne'e, ita la iha tan sentidu ida atu moris hanesan ema sarani. Entaun, hakarak dehan ho Maromak nia futar liafuan ne'e tama, bele hafoun fali sarani sira Dioseze Dili nia vida, i liuliu família sira. Família sira atu iha metin, sira bele reza, sira bele lee Maromak nia futar liafuan ne'e hanesan orasaun di'ak liu iha sira-nia vida mak ida-ne'e. Di'ak Amu, iha sarani barak mak sei konfunde Nossa Senhora ne'e Maromak ou lae. Iha ne'e ami hakarak Amu esplika ida-ne'e tanba dala barak ema dehan Nossa Senhora hanesan mós ema. Maibé ema baibain, maibé sarani balun la aseita ho realidade ne'e. Ne'e akontese tanba saida? Nossa Senhora ema. Nossa Senhora la Maromak ida. Nia ema ne'ebé hatene kolabora ho Maromak. Nia sai Maromak nia inan ne'e tanba nia aseita. Maromak mai oferese oportunidade ida dehan katak ne'e ne'e, anju mai hatete ba nia dehan katak, Ave, grasa barak liu Na'i ho ó. Iha momentu ida nia hakfodak, katak ita haree lee iha Evanjellu São Lucas ninian, Evanjellu ne'ebé ohin lee duni, ke iha propositadamente iha loron ida ohin. Iha ne'ebá ne'e katak nia feto ida moris iha Nazaré. Nia ne'e. I propositadamente Maromak hili ema ne'e, feto ida ne'e ne'e, atu tama iha ne'ebá, atu dehan katak Maromak mai halo an ba mane ne'e ne'e, nia hola ilas ida hanesan ita, hola frakeza ema nian, tama iha frakeza ema ninian ne'e ne'e, atu ema sai bele hola fali ilas ida ne'ebé lakon tiha ho pekadu orijinál. Entaun, Maria, ema ne'ebé kolabora ho Maromak 100%, la'ós por cento de karik-karik ka maibé, la iha. Maria ne'e totál. Desde kedas nia dehan ha'u ne'e Maromak nia atan de'it, atu halo tuir Ita-Boot nia lian, iha ne'ebá Maria nia moris tomak ne'e Maromak nian tiha ona. Entaun, ida-ne'e mak halo Maria ne'e sai espesiál iha ema sarani sira-nia vida. La'ós de'it, tanba ne'e Jesus Kristu mak Maromak. Maria la Maromak ida. Maria ema. Maibé ema ida ne'ebé hala'o knaar ida espesiál tebetebes ne'ebé ema ida iha ne'e ne'e la hala'o ida. Tanba ne'e Maria espesiál iha ema katóliku sira-nia vida, Maria sai ema ida ne'e tanba iha matenek-na'in ida hatete hanesan ne'e katak Maria nia kous Jesus ne'e ne'e uluk iha nia neon, i depois mak nia kous iha nia knotak. I katak tanba atu hala'o knaar ida kous Maromak nia oan ne'e ne'e, entaun Maria ema ne'ebé sala-laek. festa ida ohin selebra Maria Salalaiak tanba Maromak prepara tiha kedas nia hodi hahú mai ne'e ne'e, Maromak hasai tiha nia tuir fiar sarani ne'e, Maromak hasai tiha nia husi sala orijinál ne'e, sala orijinál ida Adão ho Eva nian ne'e la kona ba nia. Ne'ebé Maromak hasai tiha nia, husik hela nia, konserva hela nia, atu sai santuáriu ida uluk, sakráriu ida uluk, ne'ebé Maromak tama ba, i atu mai moris iha mundu ne'e ne'e, liuhusi Maria. Ne'ebé papél ida-ne'e ne'e maka la iha ema ida hala'o, tanba ne'e Maria espesiál. Ema ida, feto ida, maibé hola parte iha Maromak nia vida desde nia sei moris kedas. Tanba ne'e nia espesiál. Ita sira ne'e ne'e sala-na'in, ita loron ida ita sei mate. I Maria lae, Maria Maromak prepara kedas nia, tanba ne'e iha dogma ida ne'ebé dehan katak Maria hi'it an sa'e ba lalehan ne'e isin ho klamar. Maromak nia Maria, Maria dehan la mate, Maria hanesan ne'e tanba ema iha fiar ida-ne'e katak Maromak prepara nia molok mundu ne'e hahú molok nia mai ne'e ne'e, Maromak iha tiha mehi tiha ona nia atu mai halo ida-ne'e ne'ebé Maromak nia obra ne'e ne'e realiza duni iha Maria, tanba ne'e Maria espesiál. Maibé Maria la'ós Maromak. Tanba ne'e, ema hotu-hotu tenke bá buka Jesus Kristu, maibé liuhusi Maria tenke bá to'o Jesus Kristu. Jesus Kristu de'it mak Maromak. Jesus Kristu mak úniku mediadór entre ema ho Maromak. Maria instrumentu ida ne'ebé Maromak uza atu halo sai hanesan tanba ne'e bolu porta do céu. Ne'e ka bolu porta do céu. Nia odamatan ida ne'ebé nakloke ba lalehan atu Maromak tama liuhusi nia, tama mai iha mundu. Ida-ne'e tanba ne'e nia, Maria nia papél importante. Ita-nia maluk sira, seita sira seluk, protestante sira, sira seluk ne'e ne'e, la fó valór ba ida-ne'e, maibé Igreja Katólika, iha ninia tradisaun, liuhusi padre da igreja sira, hanorin ida-ne'e ne'e tinan rihun ba rihun tiha ona, i katak Maria hola parte iha misaun ida-ne'e, Jesus tama iha mundu, liuhusi Maria, i Maromak, Maria kolabora ho Maromak, tanba ne'e Maria nia papél importante tebetebes, i sai hola fatin ida ne'ebé espesiál tebes iha sarani nia vida. I ha'u hanoin dehan katak Maria hatudu tiha ona, ne'e ita haree iha Fátima, iha Lourdes, ne'e ka Lourdes ida ne'ebé nia hodi deklara dehan katak nia Imaculada Conceição, depois iha Fátima ba Pastorino na'in-tolu, ida-ne'e ne'e la'ós mitos, la'ós istória, la'ós lenda, maibé Maria mai, mai duni, hatudu duni katak nia inan ida ne'ebé iha lalehan no poderoza tebetebes. I ema hotu-hotu, ha'u hanoin dehan katak santu boboot sira, liuliu hanesan São Bernardo. Ema ida devotu tebetebes ba nia, nia hateten. Maria, ema ida ne'ebé dehan katak hotu inan ida ne'ebé hotu-hotu halai ba iha nia, bá husu tulun iha nia ne'e, nunka fila ho liman mamuk. I ha'u hanoin esperiénsia sarani sira iha Timor barak koko ona ida-ne'e. Maibé tau iha neon katak Maria, ema ida hanesan ita, tanba ne'e nia bele sai ita-nia banati. Se nia bele, ita mós bele. Ne'e ka, importante ita hakarak loke laran kolabora ho Maromak, atu nune'e Maromak nia planu salvasaun ne'e bele la'o. Se uluk Maria bele, ohin loron ita mós bele. Maibé ohin loron falta de'it ita-nia saran an. Fó an ba Maromak ne'e ne'e, ita fó, ita sukat, ita dehan, ida-ne'e, tempu ida-ne'e, tempu ida-ne'e. Lae, Maria fó nia an tomak, tanba ne'e Maria espesiál. Di'ak, obrigadu ba prezensa ne'ebé mak mai iha estúdiu GMN, Amu Juvito. Di'ak, telespetadores, ida-ne'e mak dada lia badak ida ho Padre Juvito, ita kontinua ho informasaun seluk.